Naimbag nga oras yung amin papagayam. At daak manen, tuy gayem ken kabsatyo. Ilocano. Nga umay, manglinglingay kada kayo, babaen ti panang ibasa tayo, ti may sapay at daniw. Ngem, sakbay ti amin, ken kaskagangay. Alaen tayo man daytoy agundaway, ti kumablao. Ken agyaman neten kadigiti, naaayat akakatayo dito'y arsitik. Kastamet din, nagiti ka isar sa nga miyembros, ken amin na sang sangaili. Welcome po sa Arfree. Kastamet na pagyamanan tayo, nagiti papagayam tayo, itinaduma-duma pa'y agrupo. Kablaaw nga iabrasa tayo, kadagiti papagayam tayo dita. Ag-Ilocano tayo, iablat at dagiti nauuneg nga pagsasao group. Sir Albert, Ma'am D. Jane, kumusta kayo dita? Kastamet akablaawan tayo ni Madam Analisa Makapulay Asuncion. Di ta malipatak ti iliw ko no kadanggay kayo dudong mo. Unay dagita nagnagan ti grupo na ako. Ngem apay kasla timmanlan sa amin dagiti membros dita. Anyway, kastamet akablaawan tayo ni Uliteg nga Ernie ken manang Maria Luisa. Dita malingeb Bantay Ilosor Group. Kumusta kayo amin dita, kakabagyan? Kurimet dati grupo akapang Danners. Apay, si siya gayam ti admin dito eh. Nauman sa amin di creator tayo na ako na pinanawan na tayo sa amin tayo. Niya ti madamag. Niya ti pagpaskuaan tayo dita, kakabaranggayan. Kablaawan tayo nga rodmet ni Kapitan Lando. Ken ni Ninong Arnold. Kumusta kayo amin dito, sir? Awan lati palkat taalog kata. Ken adda tayo pagayan dito yung Coffee Corner Group. Diyan mo no pagkakapian ti taga-arcritic dito ita. Ninsamet laeng Apo Alexander Samson Cruz, ti creator na dito eh. Kumusta kayo amin dito, Apo? Magpakape kay man. Awal na ti Procopio dita. Ni admin pa'y gayam ni Mang PKT dito. Kastamet, dito'y grupo ni idol tayo nga, Rolando S. Gamoso. Dito'y umok, titunggal binatog, dandaniw Iloco. May samet a grupo dito po, nga mabalin tayo pangibakalan, kaya nagiti isurusuratin tayo dandaniw. Yapay, tatamang pa nga naladaw dito kadwate nga ni Akyong ta. No daduma kay isupay ti may mga lukat sa studio no ka. Kasla dito iti umay na pagringan kito. Ngem anyway, kumamakam to kakaka. Di tayo nga ragbaybayagan ket adtoy nga intay ibasa. Ti may sa addani nga insurat ti pagayam tayo ani Luella Avanzado Zamora Laud. At taga Santa Ana, Cagayan. May samet Banwar amang ibagi kada tayo dita.
Maon siya na Hong Kong. Pedestal. Tinangtangad ka iti pedestal na ayan. Rinain ka. Ken impaayan iti respeto. Nagarapaapak. Amakagteng iti ayan. Iniyawat mo taimang. Ket kinibing nang. Si tatalugod na si Mordag. Ket iti pedestal na ayan. Insagpat na. Impakitam tingayen, iti lubong a paggargarawang. Ket bayat anak amat tinera. Linimes ko dagiti mata. Kadagiti na imnas abuya, anay magdamat. Jakman ni namnama, at ipanakaragpat iti arapaap ko. Amakagteng iti pedestal nga ayan. Timang ipaay kanyak pilimnan. Iti panagbalaw ko. Agmay-may sa akong iti nagtakbiran. Inwaras ko ti panagkinang. Tabaring laing nagdaka iti arubayan. Ngiman yan. Apa nakakalaat ko iti naduktanak. Nagngato ti nakaisaanak. Ngem iti adlaw no. Pasig na derraas. Nagtalekak ket ka. Ngem jak impagaro. Ama nangalililaw ka. Sinisirap nak iti kinamanagin ko kunam. Pinapatinak apod no tiratnam. Ngimjak yung pagaro. Asikat ng mangitunda kanya. Itijak ni namnama pagpagkadak. Dimpeng ti alawin kit binaybay anak. Aging gaan ay karasukusak. Dagiti sakit na impay mo. Dagiti puris ana iwek-wek iti barubong ko. Dagiti garumiad alin ang am ko. Isudat nagsamba kedak. Arimkwas iti gayong-gayong manakailong lubak. Imbalot utak. Bimangonak. Imadangak. Intuloy ko tinagdalyasan. Ket Diyos tinagkamangak. Nga iso tinang bayabay kanya. Anang gawat tibanay ki akalakalikag mo.
Day tangarad papagayam iti daniw. Ngain sagot kada tayo ti kabsat tayo ani Luella. Agyaman kami kaka iti anas mo. Ket sapay kumata adun topay iti masurat mo akakastoy. Ket sakbay nga rod nga kumakada tayo. Kursunadak man akyong barok nga sikatimang komentar iti daytoy adanin. Nagpintas manang Noela dati daniw mo. Pacheck nga ado ti makarelate iti daytoy. It so happen nga ado ti kapadasan nga kakastoy. Ne ay, taoray la aging English na po. Ha? At tala ka man angkal? Sabaw sa pawan na manan. Apay nga kasta ti ugalem? Pag siya ti tao, sama sa pawan. Alakit maragsakan nak lang met. Abaro nga makangig nga ang English kataptan. Ket edi ka oray lang nga di mo maawatan ti Tagalog. Ket apay di lagi improvement ten angkal. Ala, ituloy mo ta, denggen tayo ma'am, na tika panunutam iti daytoy adanin. Wen nga rod, nga rod kunat, nga ado ti makarelate. Tapagaam mo tayo, nagwaras ti entero nga lubong, dagiti sinanta tao amang limlimo. Ket dagitay pa'y di adal, nga kunkunada. Iti, mananggun daway kay dagiti pada tayo ana baba. Ket sapay ko ma. Dahito nga daniw ket agserbi nga adal kada tayo. Tako na nga ni lelong ko. Ma'am, tagbatumpay. Dilam, kagatumpay. Matam, sulakampay. Lapayag mo, todokampay. Alakit, kuston abarok, umanay ka di juduan? I-example mo la aminen. Di na may mayat angkal no ado ti example na. Kasla ko madayay sakam nga ibadak mo pati ko Ibadak mo pati. Ibadak ti anya manen. Ibadak mo ti siit ti kunak. Ngaki din angkal. Karabokop mo pa si itampay ti bangos no kwa. Alakit, gusto detan ta, siguro kit naawatan damit, tanti puntos mo barok. Wan nga raw, angkaw. Ket, ti kayat ko asawan. Ket, agan-an na tayo kumakatagiti tao nga pagtaltalkan tayo. Saan ako mo di adal, ken madaydayaw iti imatang dagiti kaaduan, ket rubengan nga pagtalkan tayo. Ado pa'y dagiti di adal na kunkunada ken sinanta tao nga mangirangkis ti padada nga tao. Dayjay lang angkol. Sige nga rodin, pumakadatan. Ket, di tangarod manen, papagayam, tinagpatinggaan, dahito'y programa tayo. Dahito'y itigayam ken kabsat yaw. Ilocano. Ken akyaw.